Mae rhieni'n poeni y bydd rhaid iddyn nhw roi gorau o gwaith wrth i feithrinfa ymlaen â ffestiniog gyhoeddi y bydden nhw'n cael flwyddyn nesaf. Yn ôl Bernados yn rhedeg meithrinfa Caban Bach, mae costau cynyddol ac incwm mis yn golygu nad ydy'n bosib iddyn nhw barhau i gynnig gofal plant. Bydd 9 o staff yn cael ei effeithio pan fydd y feithrinfa yn cael ddiwedd mis Mawrth 2024. Golwg 60 yn siarad gyda Caban Bach riant yn cael ei effeithio gan y penderfyniad. I fi, dwi jyst yn gweld o'n sioc bod nhw'n cael o, i fod yn onest, cos allai'n dall pam bod nhw wedi penderfynu cael o rwan, dwi'n gwybod. Diolch digon glir, maen nhw jyst ei costau byw, which dwi'n dall, so mae hynna i pob hefyd, ond mae costau byw fi wan a pobl eraill yn mynd i godi oherwydd so mae plant fi yn mynd i fod adre mwy, dwi'n mynd i fod adre mwy a dwi'n mynd gallu gweithio. Os gwybod, dwi actually reit gutted really there because dwi'n iwsio fo yn ganol half terms a balli. Cos so mae rhieni dal yn gweithio fel yn a hanner tymor dydy, dwi'n jyst fatha bod ni'n gallu just stopio gweithio. Dywedodd rhiant arall wrth Golwg 60 ei bod hi'n gwbl ddibynnol ar Caban Bach a bod ei mab 2 oed yn mynd yno bob prynhawn. Dywedodd Sarah Crowley, cyfarwyddwr Bernados Cymru a de-orllewin Lloegr, ei fod yn benderfyniad anodd iawn dod ar ddarpariaeth i ben, ond ei bod nhw'n gobeithio parhau ar gofal tan ddiwedd mis Mawrth flwyddyn nesaf mwyn rhoi cyfle i rieni ddod o hyd i opsiynau eraill.